مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sebelum memulai kajian pembahasan Al-Quran, kepada bapak-bapak tesa ngarapat pak. Ayo. Kami persilahkan pada Al-Ustadz yang sudah Kami persilahkan kepada Al-Ustadian yang sudah hadir di tengah-tengah kita. Kami persilahkan waktu dan tempatnya. Oh iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'd. Materi tentang lanjutan tafsir Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 17 sampai 20. Menamatkan pembahasan ayat yang membahas tentang sifat-sifat orang munafik. Pada ayat 17 dan 19 dalam tafsir Ibnu Katsir, ini adalah disebut tasbih, penyerupaan orang munafik dengan api dan dengan air. Jadi pada ayat 17-nya itu disebut munafik nari, munafik yang ditasbih dengan api. Pada ayat 19-nya itu disebut munafik ma'i, munafik yang ditasbih dengan air. Orang-orang munafik Allah tasbih dengan api pada ayat 17 sebagaimana firman-Nya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Masaluhum kamasalil ladzi istauqada nara. Perumpamaan mereka di sini maksudnya adalah orang-orang munafik
sebagaimana yang disebut pada ayat ke-8. Kamasalil ladzi istauqada naro, seperti orang yang menyalakan api. Ini adalah tasbih. Dalam ilmu balaghah disebut tasbih, penyerupaan. Artinya yang sedang dibahas di sini bukan tentang orang yang menyalakan apinya, tapi adalah bahwa orang munafik diserupakan orang yang menyalakan api. Nah, dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan bahwa orang munafik diserupakan dengan yang menyalakan api, maka bila api pada kayu bakar itulah yang dinyalakan oleh orang pada tasbih ayat ini, sedangkan api yang diserupakan kepada orang munafik ini adalah api keimanan. Makanya Imam Ibnu Katsir mengutip ayat yang ada di surat Al-Munafik yang menyebutkan tentang mereka itu awalnya amanu summa kafaru, awalnya beriman kemudian kafir. Nah, beriman itu digambarkan atau diserupakan sama dengan menyalakan api, bahwa ketika ada terjadi mati lampu gelap, maka yang menyalakan api itu membutuhkan cahaya dari api tersebut. Dengan adanya cahaya dari api tersebut, maka dia ingin mengetahui yang ada di sekitar dia. Dan dengan adanya api, cahaya dari api, maka dia akan mampu menyinari, sehingga orang yang berada pada situasi di mana mati lampu atau gelap, dia menyalakan api karena butuh cahayanya. Nah, orang munafik, cahaya di sini cahaya iman. Nah, tapi karena kemunafikannya, nanti apinya ini dipadamkan oleh Allah, atau cahayanya. Makanya lanjutannya falamma adaat mahaulahu, maka ketika api itu menyinari yang sekitarnya. Jadi yang disebut menyinari sekitarnya ini kan tasbih, penyerupaan. Kang Dodi berani seperti singa. Hari Kang Dodi singa sanes. Aneh. Dan ada titik persamaan, yaitu pada titik keberanian. Ibu cantik bagaikan bunga. Ibu kan bukan bunga, cuma kecantikan ibu diserupakan dengan cantiknya bunga. Orang munafik diserupakan dengan yang menyalakan api. Lalu ketika api itu menyinari yang di sekitarnya, maka ini adalah keimanan dalam dirinya. Karena orang munafik itu awalnya iman dulu. Ketika iman itu mampu, cahaya iman itu mampu menyinari yang di sekitarnya, maka dengan api yang dibakar, orang jadi tahu mana maslahat, mana madarat. Begitu pula dengan cahaya iman dalam diri siapapun, dengannya kita jadi tahu mana halal, mana haram, mana hak, mana batil. Nah, orang munafik diserupakan dengan yang menyalakan api, dan nanti ketika api menyinari sekitarnya, dzahaballahu binurihim, Allah hilangkan cahayanya. Perhatikan pada kalimat binurihim, yang dihilangkan itu bukan apinya, tapi cahayanya. Maka percuma di tempat yang gelap kita menyalakan api karena butuh cahaya, tapi apinya nyala, ari cahayana teu aya. Naon gunana, Pak? Aya gunana teh? Teu aya. Begitulah imannya orang munafik.
walaupun dengan itu dia bercahaya tapi dihilangkan cahayanya oleh Allah. Maka dengan dihilangkan cahayanya oleh Allah, cahaya imannya, maka orang munafik akan bertindak sewenang-wenang menurut sekehendak dia, dan sudah tidak tahu lagi mana halal mana haram, mana hak mana batil, mana hidayah mana dolalah. Nah, mereka ditasbih dengan api ini adalah karena orang munafik ini hampir sama dengan orang yang menyalakan api yang dia butuh cahayanya, dan dilengitkan ku Allah cahaya. Nah, cahaya iman dalam diri orang munafik dicabut oleh Allah. Bahkan wa tarakahum fi dzulumatin, Allah biarkan mereka dalam berbagai macam kegelapan. Ayat ini menggunakan kata zulumat, bukan zulmun atau zulmatun. Hal itu karena kegelapan yang dimaksud bukan gelapnya ruang tanpa cahaya, tapi kegelapan yang dimaksud pada diri orang munafik adalah gelapnya hati, gelapnya pikiran, sehingga tidak mengetahui hak orang lain, hingga kemudian melakukan pelanggaran-pelanggaran. Nah, orang munafik dalam kenyataannya mereka itu ditinggalkan, dibiarkan dalam kegelapan. La yubsirun, mereka tidak dapat melihat. Makanya nu ngabedakeun antara orang munafik dengan mukmin terkait dengan ujian. Orang munafik mah dinganakeun, diistidraj, disungkun. Nah, ada percuma ke manehna mah. Di mana diberi api dan cahaya. Nah, sedangkan orang beriman mah justru dia akan selalu mendapatkan ujian. Nanti dengan ujian itu atau musibah itu, maka dia akan mendapatkan keridhaan Allah. Lalu dengannya, kalau orang beriman mah musibahnya jadi penghapus dosa. Orang munafik mah diantep. Salah sekali, dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali diantep. Maka disebut wa tarakahum fi dzulumat. Allah biarkan mereka dalam kegelapan. Ada orang beriman mau dibiarkan, tapi justru akan selalu dikawal. Dan ketika orang beriman melakukan kemaksiatan, maka dia akan mendapatkan langsung teguran dari Allah, mungkin berupa musibah. Tujuannya bukan apa-apa. Kalau di ayat yang lain malah Allahum yarji'un, barangkali mereka orang beriman bisa kembali, berbalik pikir, cek orang. Tak orang beriman maka dijaga aku Allah. Orang munafik mantep, malah cahaya imannya dicabut, seperti dihilangkannya cahaya pada api yang dibakar untuk menerangi kegelapan. Maka apabila cahaya api dihilangkan sedangkan apinya nyala, aya gunana teh. Apina aya tapi cahayana teu aya. Aya gunana, Bu? Teu aya. Karena fungsi daripada menyalakan api biar ada cahaya dan terang di sekitarnya. Ayeuna ieu api teh nyala tapi cahayana dihilangkan ku Allah. Zahaballahu binurikum. Allah hilangkan cahayanya, bukan dihilangkan apinya. Artinya pengakuan orang munafik tentang keimanan akan terus ada, tapi keimanan yang bukan sebenarnya, bahkan dicabut oleh Allah, dihilangkan. Nah, kalau sudah begitu, ketika orang sudah tidak lagi memahami ayat-ayat Allah dan sunnah Rasulullah, tidak memahami arti kehidupan, nyaka ditu nama manehna bakal jadi jalma anu sumun bukmun umyun, tuli
bisu, buta. Sebetulnya mereka bisa melihat, tapi punya mata tak mampu menangkap pelajaran dari Al-Quran maupun dari kehidupan. Bukmun punya mulut tapi tidak mau menceritakan kebaikan-kebaikan. Anu keluar tina mulutna teh orang munafik dengan kagorengan we. Anu katilu adalah umyun, buta. Mereka buta, tidak mau melihat, tidak mau tahu. Sanajan ayeuna di bejaan ku itu kieu, angere lempeng. Sumun bukmun umyun, fahum la yarjiun, dan mereka tidak akan bisa kembali. Makanya beruntunglah bagi orang yang dalam keadaan Islam, kemudian apalagi mati dalam keadaan Islam dan husnul khotimah. Siga saha kamari? Katanya hebat gitu, mana tos bersuci, bebersih, niat lillahi ta'ala badai khutbah, gaduh wudu, barang dongkap ke masjid disambut, lalu kemudian sholat sunat pingsan, luar biasa. Tak nanti orang beriman mana diberikan nikmatan rupa-rupa. Nah orang munafik mah mau diantap kahayangna disungkun. Nah orang beriman mah pasti akan selalu dikawal oleh Allah sampai kematiannya kematian terindah. Tidak ada sedikit pun penyakit dalam hati atau bahkan keraguan, tidak ada. Mantap we. Wa bil akhirati hum yuqinun. Mereka orang beriman itu yakin terhadap akhirat. Sedangkan orang yang tidak beriman, maka mereka malah karena terutama orang munafik, karena kemunafikannya dibiarkan oleh Allah. Dibiarkan dalam berbagai kegelapan hingga tidak bisa lagi melihat, tidak tahu mana benar mana salah. Dan soalnya cahaya apa dilengitkan. Percuma, mana yang hidup sebenarnya nama. Coba dipanjangkan, digenahkan ngaja. Semakin jauh, mata tidak mau lagi mendengarkan dengan telinganya, berbicara kebaikan dengan mulutnya, kemudian melihat ada kebaikan semua ditinggali, buta. Dan itu bukan cacat fisik, tapi sama sekali yang buta itu adalah mata hati. La yarjiun, tidak bisa kembali. Maka yang dibahas pada ayat ini adalah ciri munafik tulen, nifak hakon, bukan munafik biasa, disebut munafik i'tiqadi. Jadi munafik i'tiqadi itu menampakkan keimanan tapi hati nama ingkar ke Allah, menampakkan persaudaraan dengan sesama muslim tapi hati nama ingkar ke Allah. Malah di ayat yang sebelumnya sudah kita bahas, orang munafik mah lamun panggih jeung jalma iman ngaku iman. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Ketika mereka bertemu dengan orang beriman, mereka mengatakan kami beriman. Tak itu orang munafik. Tapi wa idza qalau ila sayatinihim, ketika mereka nyingkur gitu, pergi kepada setan mereka, kalau mereka mengatakan inna ma'akum, sesungguhnya kami bersama kalian. Tak ieu teu aya gunana. Kajian teuing aya iman dina diri na ngaku amanna, tapi da teu aya gunana. Siga teu aya gunana api anu cahayana dilengitkeun. Nah itulah tafsir dari surat Al-Baqarah ayat 17 dan 18. Jadi dilihat dari kacamata bahwa mereka ini
orang-orang yang sebetulnya bisa dikatakan ada ciri iman tapi tidak berguna iman. Malah kaditunanya bisu, tuli, buta terhadap kebenaran. Bahkan fahum layar jiun, semua bisa balik deui. Mitos itu parah. Makanya di dalam hadis Muslim ciri munafik itu ada 4. Kan terkenal mah 3. Sebenarnya aya 4. Aya oge nu sanesna gitu. Jadi orang-orang munafik ini kalau misalkan ada di tengah kita orang yang memiliki 4 ciri, maka dia berarti munafik itikodi. 1, lamun ngomong bohong, lamun janji ingkar, diamanatan khianat, lamun debat ngawur. Terang tuh Pak, lebat debat ngawur. Mun katingali eleh ngomong. Di mana debatnya kayak itu kadi. Faidah takhosoma pajaro. Nah, siapapun yang dalam dirinya ada 4 ciri ini, maka ini orang yang disebut nifaqan khalison, munafik sejati. Benar gitu kemunafikan itu. Disebutnya munafik i'tiqadi. Jadi munafik i'tiqadi itu walaupun lisan berucap iman tapi hati eman. Bahkan mau bisa balik deui. Nah, itulah tasbih munafik nari diserupakan dengan api. Sebelum masuk ke ayat selanjutnya, barangkali ada yang mau ditanyakan dulu, silakan. Untuk 17 dan 18 dulu. Mangga. Sambil ya, Ustaz. Orang beriman, Ustaz. Kuba? Orang beriman, tapi cara ibadahnya tidak sesuai dengan Rasul. Gimana disebutnya itu? Contohnya apa? Ya, cara ibadahnya kan kalau kategorisasi mah itu masuk disebut istilah ahli bid'ah. Ya. Nya kumahanya. Deket-deket lah sebenarnya mah jeung munafik, tetapi hari ahli bid'ah mah masih kene kasebutna mukmin gitu. Masih kene gitu. Masih kene kasebutna Islam, iman. Tari munafik yang dibahas di dia mah sebenarnya mah tidak beriman. Makanya merujuk kepada ayat 8. Ayat 8 itu adalah membahas tentang di antara manusia ada yang mengatakan kami beriman. Rilisannya mah gitu. Tapi wa mahum bimu'minin, hati nama teu iman. Ta eta orang munafik ari ahli bid'ah mah teu sampai ka kitu. Tetap ari iman nama iman, malah mah nyarajin gitu. Tangan salah gitu dina ibadah. Teu sesuai tuntunan Rasulullah. Masalah di akhirat ya masalah anger. Kan teu se ekstrim nyata gitu. Jadi makanya peristilahan lagi ahli bid'ah sana munafik. Mohon kesana. Taeta. Berarti orang-orang itu iman dulu. Ya. Di surat Al-Munafik asal nama coba gerak cek. Di Al-Munafik coba buka. Al-Munafikun maksudnya. Coba dicek surat kasabaraha. Da asal nama ku Ibnu Katsir teh ditafsir ngangge ayat eta. Nah coba cek ayat ngabahas asalama amanu summa kafaru gitu. Oke itu coba kumaha redaksina kumaha. Zalika bi annahum amanu summa kafaru. Ta eta zalika bi annahum amanu summa kafaru. Nah
bi annahum amanu teh tadi nyalakeun api teh ya kan nyalakeun api cahaya iman masih aya eta mah falamma adoat ma haulahu teh ieu masih bener cahayana kan masih dibutuhkan ari menyinari mah berarti kan ku cahaya api eta jadi apal non bahayaeun atau naon lamun keur poek itu aya cenah aya cahaya mah. Nah, cahaya iman ge gitu. Menyinari hate jadi nyaho mana halal haram, nyaho mana bid'ah, mana sunnah, mana hidayah, mana dolalah. Asalna mah kitu. Amanu asalna mah. Sumaka paru takaparuna teh falama zahaballahu binurihim kaparuna teh. Dileungitkeun ku Allah cahaya. Gara-gara perbuatan. Nya jelas. Aya perbuatan anu memang menjurus karena kamunafikan ya jadi munafik bener. Nah makanya ya tilu ciri nu utama nu sok terkenal disebut ku Rasul ayatul munafiki salasun. Nah sebenarnya kan lain tilu ciri teh. Ngan lamun misalkan aya jalma anu biasa ngabohong tanpa beban, biasa ingkar janji tanpa beban, kemudian khianat, makanya atos eta tiasa jadi perbuatan kemunafikan yang menyebabkan pelakunya bahkan bisa dikafirkan kalau dilakukan seluruh sifat itu dan melekat dalam dirinya. Taeta. Makanya sekali deui tadi ge cek sim kuring ayat 17 mah iman tasbih penyerupaan Kang Dodi wanian siga singa tah Kang Dodi teh lain singa dan keur ngagambarkeun kawanina tah digambarkeun singa gitu. Ibu cantik seperti bunga tapi da ibu mah lain bunga kan keur ngagambarkeun kecantikanana diserupakan jeung nu sabanding eta bunga gitu. Orang munafik seperti nu menyalakan api, lain rek ngabahas nu keur camping bisi ieu mah. Nyalakan api. Nya kayak kitu kan. Tapi ieu mah memang tadi bi annahum amanu asala amanu. Jadi nu dinyalakeun eta teh maksudna aya cahaya iman. Tapi da summa kaparu eta gitu. Jadi tajam pisan perbedaan antara orang munafik, orang kafir, gitu. Orang fasik tajam pisan. Tapi teu saparah anu tadi ahli bidah teh teu saparah nu munafik ieu. Itiqadi teh lebetna berat. Ada orang fasik tuh Fasik itu kumaha? Arti fasik itu sendiri kan melenceng dari contoh yang ditetapkan atau melenceng dari perintah Allah. Itu fasik. Ya, seperti di surat eta Al-Kahfi coba anu wa kana minal jin. Nah kan fafasaqo an amri rabbi kan ada di Al-Baqarah mah abawas takbaro menolak dan sombong nepika jadi iblis teh tadina Al-Kahfi mah fafasaqo an amri rabbi jadi diparentah sujud ke Adam teh ieu mah fafasaqo. Ya cuma dibahasakeun dina eta mah papasako gitu. Jadi fasik teh kuduna maka dia jika anu lain mengkol atau mahiwam cek bahasa Sunda mah. Tah kenan fasik teh model kitu. Gitu. Nah, hampir bangkar hampir sama dengan maksiat. Cuma jauh pisan melencengna. Makana fasik mah aya mukmin fasik aya kafir memang fasik jelas. Seperti aya mukmin nu musyrik aya nu musyrik emang karena beda agama atau karena berhala eta musyrik keras. Lamun musyrik anu masih mukmin modal gede batu ali
terus diyakini aya khodam, terus bakal kuat di kadek, kuat di tengah, kuat ka era. Nyata teh aya apa nu kana itu. Tapi musyrik wayahna, tapi masih Islam tahu. Tapi masuk kategori musyrik gitu. Yang Ya perbuatan musyrik, tapi bukan musyrikin gitu. Masih disebut mukminin. Percaya kalau saya yang di alam itu. Ya, jadi kan musyrik teh ya kan agar dia mah sebagai muslim tetap sebagai muslim. Dan ayat perbuatan papasako an amri rabbi. Jadi melenceng gitu dari perintah Allah. Ta eta. ini Ustaz sok ayatnya musyrik kecil dan musyrik besar gitu kan. Tanya. Syirik sama musyrik. Sami. Sirik musyrik sirik gitu kene. Ada sekian mah untuk keras keannya. Ria. Waladina hum yuraun. Ria teh syirkul asghar. Tapi dah sanajan musyrik kecil dosana mah gede itu teh. Dan peda itu sampai diponis keluar ti Islam. Yang musyrik itu teh yang tidak diampuni gitu. Nya eta mah anu besar anu penyembah berhala sehingga Hindu Buddha. Tah gitu eta mah musyrikin teh lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mus ta eta mah lebat musyrik di luar Islam. Ta anu kadukun anu boga khodam ngakuna eta mah musyrik masih internal umat Islam. Jadi masih bisa diomean sebenarnya mah. Tapi lamun munafik anu ieu mah moal bisa. Malah di salatan ge ulah. Jadi turun ayat yang melarang Nabi untuk jangan sampai menyolati orang munafik i'tiqadi. Ya komodai nu musyrik mah jelas. Tapi anu mukmin mah sanajan aya perbuatan musyrikna tetap diperlakukan sebagai mukmin. Aya mukmin melakukan perbuatan fasik tapi tidak disebut mukmin kan mahiwal melenceng perbuatannya. Tapi aya oge fasik teh kafir teh ya. Anu ngawitanna mah innallaha la yastahi ayat diriba masalah ma ba'unata fama fauqaha fa amal ladina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladina kafaru kan kafir fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Apa yang Allah inginkan dengan perumpamaan ini? Yudillu bihi katsira wa yadi bihi katsira wa ma yudillu bihi ilal. Nah, eta mah pasti kafir eta mah gitu. Nah, seperti itu. Maka ayatnya Mukmin tapi muslim ya. Dukun pas ke bawah mah itu kumaha? nya eta anu rada paur teh lamun misalkan pas ke perbuatan musyrik nah sedangkan namanya perbuatan musyrik mah atau salapur mun ka bawah maut oge kalau yang maut ke dudukun naudzubillah enggak eta mah jadi al-ma'asi min umuril jahiliyah di Sahih Bukhari teh. Semua jenis permaksiatan itu berasal dari perbuatan jahiliyah. Wala yukaffaru sahibuha, si pelakunya jangan dikafirkan. Birtikabiha hanya melaksanakan karena melaksanakan. Tapi itu Anu percaya ka dukun Ustaz kasebut musyrik. Itu soalnya kieu kan ayeuna anu percaya ka dukun 40 naon? hari Hari salatna teu diterima kan eta pas ditebus ku 40 eta. Yeuna usahakeun dosana gitu.
tanya itu masih disebut muslim ke eta. Kifarat bukan kifarat. Hukuman yang Allah berikan kepada orang yang menyekutukan tidak berarti kemudian menjaga dia dari disebut sebagai seorang yang berbuat musyrik. Tetap kelakuan musyrik. Kamu musyrik kan pas jelas namanya kan ieu mah ya tapi masih gak percaya gitu kan gitu. Ditebusnya aku eta 40 hari salatnya teh anu diterima anu hilang aja. Salatnya benar-benar diterima gitu hilang kan 40. Ya, makanya aya wailul lil musholin. Celaka bagi orang yang salat dan dina tafsirna teh eta teh salatna orang munafik. Itu. Kemudian yang musyrik tetap beda dengan perbuatan yang dilakukan kadukun ya musyrik. Tapi dia tidak dianggap keluar dari Islam. Ngan lamun maut kabawa tak ingin menjadi masalah. Kalau maut dalam keadaan lagi menjalankan seperti itu. Tak itu menjadi masalah mah gitu. Tidak diterima 40 hari dalam sholatnya, maka itu belum dilaksanakan ya. Apabila meninggal dalam keadaan laksanaan perhubungan itu, nah itu maksudnya sudah keluar Islam. Iya, makanya dina Bukhari teh wala yukaffaru sahibu birtikabiha illa bisyirki. Si pelaku kemaksiatan jahiliyah itu tidak boleh dikafirkan ketika dia melakukan kemaksiatan illa bisyirki, kecuali kalau karena musyrik. Nah, kebawa-bawa itu termasuk ini kayak mempercayai seseorang itu, jadi seseorang itu dipercayai bisa mendiagnosa penyakit, nah lalu kasih obat atau beli barang ini gitu, suruh dikonsumsi gitu, dan latar belakangnya juga bukan kedokteran gitu. Bahkan sampai ke mengetahui wah ini mah ada yang hanya gitu. Gitu. Katanya perbuatan kemusyrikan, nah ini kalau dibawa mati maka bisa dikafirkan. Soalnya dosa nu paling teu bisa diampuni ku Allah, apalagi bila nyawa sudah di kerongkongan. Nah, pasti itu musyrik. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bih, maha pernah diampura. cuman melalui latar ini perobatan. Oh? Ya perobatan Ya hari eta bukan ikhtiar. Itu. Cuman latar belakangnya bukan kedokteran gitu. Jadi dipercaya aja gitu bahwa beliau atau seseorang tersebut mampu mendiagnosa sesuatu penyakit apa gitu. Ya tabib bareng kita ngaranna. Itu hari teh macam-macam mah. Ya, hari pengobatan cuma pada teh formal, teh kuliah gitu. Cuman ada unsur kadang suruh minum obat ini gitu. Terus kadang juga ada unsur ininya, kayak ini mah diguna-gunain kayaknya gitu. Diagnosanya ini ada yang ngejailan misalnya gitu. Terus diibaratnya kumaha? Diibaratnya ya minum obat ini gitu. Ya, tapi masih wajar. Masih wajar kalau bisa disebut musyrik. Dan namanya ngaresep obat, mendiagnosa, itu masih wajar. Dan pada itu pakai ilmu kampus. Ya kan hari kedokteran nanti kampus. Keluar gelar. Hari iya mah berarti tabib bener. Tenana. Hari tabib baheula di mana sok gelar dokterna.
Tapi kalau yang diagnosa itu bener, yang ada ngejailin, ada Nyapan ayeuna mana mana ini di kitu tah. yang ini Garis tangan. Ku ahli diagnosa pengobatan tradisional mah dipencet. Oh, berarti ieu nu karasa mah. yang guna-guna gitu. Ente ieu mah kana panyawa teh lah. Pasti mah gitu. Pencet ieu, oh ieu mah naon, ieu mah naon. Jadi kan masing-masing dia ada memberikan sinyal dan ada rumusnya. Kata mah bener gitu. Kan pada disebut dokter di orang. Nah sekarang bagaimana kalau dia masuk ke ranah ilmu masalah gaib, apalagi sampai pakai sesajen misalkan, hanya atau kata. Jadi memang ayat duanya, ayat tabib nu bener-bener tabib, ayat tabib nu sambil gitu ta. Tapi nyamut tadi. Apa kena gaib tos we katanya. Atas. Dia bisa menerawang masa depan orang, udah tahu. Ada yang disebutnya kiai atau ustad. Atau saya tahu dipecat tuh, tina keislaman. Musyrik waduh berat. Ulah macam-macam paling berat gitu tuh. Munafik mah masih bisa dijahit ke surga. Lawan munafik nate karena mau ngomong suka bohong misalkan. Itu disebut munafik, tapi tidak munafik yang menyebabkan pelakunya dikafirkan. Hanya ukur pan nggak bohong mah di orangnya sok aya meureun. Ingkar janji meureun komo kanu di ieu mah utang. Ke isuk datang deui, barang isuk datang ke sore. Datang deui ke isuk sore terus. Nya pasti ingkar janji eta mah mun teh. Tapi itu sampai disebut kafir gitu. Makna disebut munafik amali. Munafik dina jenis perbuatan di mah teu sampai munafik itiqadi. Teu sampai munafik nu itiqadi teh keyakinan sebenarnya mah kafir hatena ucap iman teh gitu. Jadi kedah dibagi deui munafik teh. Jeung ulah nyari hate lamun misalkan aya jalma tukang ngabohong disebut munafik. Da karena memang ciri utama munafik mah ngabohong gitu. Ngan ke munafik naon ieu? Munafik amali, munafik itiqadi. Eta sugan sifat nu lainna kumaha? Pas ditinggal teh aya mah ngabohong hukul. Nah paling munafik amali. Dihisab jelas dihisab. Dihukumnya mungkin dihukum di akhirat. Tapi nya aman teu sampai abadi gitu hukul. Kan hampir berdekatannya kade. Anger. Anger tidak mau. Justru tetap ajaran si tetap tidak mau. Aya nun nikah deui istrina teu apa enggak mau wae. Kalau nyari hati disebut munafik. Jadi intinya aya perbuatan kemunafikan, aya munafik anu tos bersifat akidah gitu. Tanu dibahas ieu mah munafik itiqadi, kafir sebenarnya. Sebenarnya mah itu. Tapi lamun anu icuk soleh gitu. Kata mantep. Tapi tetap dosa, tetap disebut munafik dan amali. Gitu. Jadi amali teh perbuatan kemunafikan. Tapi lain munafik nu dibahas ayat ieu gitu. Nah, soalnya kan tadi gitu kan. Amanu suma eta mah kan saklek eta mah memang gitu. Ari anu ditagih ku tukang kredit itu soleh mah henteu kaparu. Tetap amanu ngan imana meureun berkurang atau cacat. Karena perbuatan kemunafikan tadi tah eta mata ngan nilai munafik teh kudu hati-hati teh gitu. Bisi orang ngaponis kafir ka batur. Hah? Bahaya pisan jelas.
melalui pembahasan ayat iman tong di umat Islam kan obat itu tong dah iya mah emang munafik itikadi asli nama kafir makanya penafsiran 17-18 tak eta gitu. Seperti itu al munafikun ayat 3 tak eta dan penjabaran lebih realistis lebih tegas bahasana dina ayat eta amanu cuma kaparu kan pada ieu mah ngangge misil gitu. Ngangge perumpamaan ngangge tasbih gitu hukum. Jadi ngangge tasbih teh da teu berguna ucapan iman oge. Siga teu bergunana seuneu anu teu aya cahaya tah gitu. Teu aya teu berguna. Kenaon sok ayeuna mati lampu, des mati lampu, nyalakeun lilin. Lilin teh nyala tapi teh cahaya sok naon oh da lilin teh teu aya caritana ieu teh tukang las ieu na teh naon bengkel las kitu teh urungkeun api dina las aya cahayaan teh kan terus ningali tukang las sisana anu kaluar tina ieu aya cahayaan teh cahaya yakin aya hari eta malah mun keuna ieu mah mun teu keuna katawis teu seunana saya apinya ada cekarnya kelihatan nya teu katingali aya api kan can dikenakeun nya langsung tes ngaburinya kan maju gini berupa tapi kan keluar sana aya cahayana teh katingali cenah maksudna tidak menyebar tidak menerangi enggak kan cenah katingali teh cuma tidak menerangi anu cepat mah da katingali teh cahayaan nya lamun di kitu dilaunkeun mah katingali cekeskeun kan gitu aya belum ketinggal nya ngawitan mangan ke pas tos tarik nah ya pas tos tarik mah siga nu kosong we tah gitu tos tarik mah justru lebih bahaya gitu teh keur mah gunana apa lebih bahaya tah orang munafik teh kitu mata ieu teh naha cek para ahli tafsir teh dahaballahu binurihim apa nulitina ge istau qadanaro menyalakan api tapi dahaballahu binurihim nu dileungitkeun cahaya teu da lain api dinyalakan api tapi nu dileungitkeun ku Allah cahaya berarti api mah aya ngan cahayana teu aya jadi aya api tapi teh cahayaan nah kitu ya. Jangan sederhanana naon gunana sok keur mati lampu ongko ngahurungkeun cenah tapi teh cahaya ieu cahaya tapi poe kitu henteu ieu mah caritana parem mati lampu parem ieu mah parem nah urang teh pan nyeungeut cenah teh hoyong supaya cahayaan tah ieu mah ongkoh nyeungeut cenah tapi teh cahaya naon gunana teh aya tah kitu jalma munafik mah sanajan ngaku iman ge da eueuh gunana boh keur dirina boh keur batur gitu nu mah disebut tasbih oge penyerupaan oge oh jadi gambaran ucapan lisan orang munafik mah gambaranna siga seuneu anu tos teu aya cahayana kajian ngaku iman gak eueuh gunana meureun lamun ayeuna mah siga Islam KTP nu kitu teh kajian ngaku Islam ge da naon eueuh cirina eueuh gunana keur manehna keur kabatur kitu asa teh aya karasana ongkoh ngaku Islam teh tah mungkin mirip-mirip seperti itu zaman kiwari mah tah orang munafik tidak eueuh gunana ada iman oge siga teh gunana seuneu anu tos dileungitkeun cahayaana malah kaparau eta mah sakalkeuna teh sabenerna mah tapi tetep ari ku urang mah katingalina lain kaparau
ku urang mah katingalina amanu gitu dan sebenarnya mah kaparu teh. Eta paling bahaya munafik mun jenis model kieu gitu. Taya disebut tasbih munafik nari, munafik ditasbih dengan api. Bade dibahas nu kadua panjang teuing. Bingung ieu nya tahun payun deh. Jadi engke mah munafik mai mah ditasbih ku cai. Ayat 18 dan 20 gitu. Bieu mah munafik nari ditasbih ku seuneu tah nu ku cai mah wah langkung ieu deui gitu. Salah tahun payun deh. Ya pada Desember. Maka sakit alhamdulillah.